Arte, música y comunidad. Un espacio donde todos tenemos algo que ver. Bienvenidos. Ahora con ustedes, nuestro anfitrión. Bienvenidos una vez más a Arte, Música y Comunidad. Mi nombre es René Correa, su anfitrión. El día de hoy traemos un grupo muy versátil que canta música en español, música en inglés y ha viajado por todos lados, tanto aquí en Estados Unidos como fuera del país. Entonces traemos con ustedes al grupo Family Sound. Family Sound. 1, 2, 3, and... Estoy en la dicha de tenerte junto a mí. Quiero darte una vida de ilusión. No habrá un lugar donde no poderte amar. Jamás me iré de ti. Jamás me iré de ti. No habrá un lugar donde no poderte amar. Jamás me iré de ti. Jamás me iré de ti. Family Sound, para ustedes con cariño. Darte una vida de ilusión. No habrá un lugar donde no poderte amar. Jamás me iré de ti. Jamás me iré de ti. Jamás. Ámame, quiéreme, siénteme como antes. Quiero tenerte cerca de ti. Siénteme sin medida, siento tu amor brotar junto a mí. Ámame, quiéreme, siénteme como antes. Quiero tenerte cerca de ti. Ámame, quiéreme, siénteme sin medida, siento tu amor brotar junto a mí. Bravo, bravo muchachos, bravo, bravo. Bienvenidos a Arte, Música y Comunidad. En este caso no les voy a preguntar de dónde viene el nombre, porque Family Sound, me imagino que son todos ustedes familia. Somos todos familia. Correctamente. Gracias por la invitación nuevamente, René. Estamos claro con mucho gusto, como siempre, aquí bien recibidos de tu parte en este hermoso programa. Y bueno, aquí nos tienes. Y siempre pregunto, preséntenos al grupo, pero ahora presénteme a su familia. Ok. Yo creo que está muy buena la pregunta ahora. Pues sí, vamos a empezar. A ver, con los más jóvenes. Por los más jóvenes. Vamos a ver. Aquí, vocalista en los keyboards, Vanessa.
Hello, hello. Tenemos le vamos a pedir que se ponga de pie para que nos lo vean, por favor, porque es el participante que nunca lo ven. Nuestro baterista Eduardo Eddie, más conocido como Eddie. Vámonos un poquito por atrás. Tenemos a Celso en el bajo. Aquí lo tiene. Ok. Y acá nuestro director musical, Javier, en los keyboards. Bueno, los 3 keyboards. Ok. Y bueno, y quien les habla, vocalista, toco guitarra, toco un poco de keyboard y ahora con el shaker. Soy la Díaz. Soy la Díaz. Soy la Díaz. Gracias muchachos. Deleítenos con otras canciones. Claro que sí. Vamos a seguirlos deleitando con este tema que se llama Imposible. Imposible. Para todos los enamorados, maybe. Imposible. 1, 2, 3, and... ¡Ay, ay, ay! ¡Vamos! ¡Así! Me dicen que tu amor es mentira, que no valgo nada para ti. Es imposible, es imposible que me haya olvidado así. Es imposible, que me haya olvidado así. ¿Cómo va? Es imposible, haya olvidado así. Es imposible, que me haya olvidado así. Porque tú eres todo para mí. Te llevo dentro, muy dentro de mí. Porque te quiero cada día más y te recuerdo por siempre, mi amor. Porque tú eres todo para mí. Te llevo dentro, muy dentro de mí. Porque te quiero cada día más y te recuerdo por siempre, mi amor. Eso, Family Sound. Es imposible, que me haya olvidado así. Ay, es imposible, que me haya olvidado así. Porque tú eres todo para mí. Te llevo dentro, muy dentro de mí. Porque te quiero cada día más y te recuerdo por siempre, mi amor. Porque tú eres todo para mí. Te llevo dentro, muy dentro de mí. Porque te quiero cada día más y te recuerdo por siempre, mi amor. Eso, seguimos. Bravo, bravo muchachos. Gracias, muchas gracias. Teniendo conocimiento de su agrupación con anterioridad, porque uno de los primeros programas que tuvimos de arte, música y comunidad precisamente fue una entrevista con ustedes y una canción original que fue la primera que cantaron en esos momentos, Ámame Siempre, parece ser. Exactamente, ajá. Me gustaría platicar con el compositor, que es Javier, el señor Javier. Ajá. Quisiera ver si todos los temas que Family Sound toca, canta, son originales, todos de ellos. Otra de las preguntas, ¿cuál es su musa? ¿Qué es su musa? ¿Cómo se inspira? ¿Cómo saca esa letra? ¿Cómo dice, esta palabra
va aquí, esta otra va aquí abajo, esta va arriba. ¿Dónde sale toda esa inspiración para usted? Bueno, ante todo, gracias por la invitación. Sencillamente empezando, como que dice, por el final. Prácticamente la inspiración es así, o sea, en cualquier momento ando manejando en el auto, estoy en la casa, en el cine, una melodía por ahí y hay que inmediatamente anotarlo, hay que grabarlo, siempre llevo mi grabadora, el teléfono que graba, así que vamos a decirte de que todo lo que hago tengo que estar con mi grabadorcita porque la inspiración es automática. Automática. Me imagino, porque yo también hago otras cosas artísticas. La inspiración es como un amor efímero, que está ahí un instante y después nunca lo vuelves a ver. Viene otro. Viene otro. Exactamente. Esa es exactamente el pensamiento de un compositor. Qué bueno, qué bueno. Veo que tiene muchos temas. Uno de ellos que tengo aquí en mis anotaciones, cuando un amor se va, hablando del amor. Claro que sí, aquí con mucho gusto para todos ustedes. Amor. Justamente ese tema también es de Javier. Ahí estamos. 1, 2, 3, and... Para los amores que se van. Cuando un amor se va, no quedan más palabras. Sentimos que la vida ha cambiado de valor. Cuando un amor se va, ahí buscamos en el cielo un punto luminoso que nos quiera ver llorar. Cuando un amor se va, solo recuerdos quedan, tus caricias, tu ansiedad, son tus besos, mi dolor. Cuando un amor se va, nos llega la nostalgia, ay, del amor que terminó, solo queda recordar. Ay, ay, ay. Así. Cuando un amor se va, no quedan más palabras, no, no, no. Sentimos que la vida ha cambiado de valor. Cuando un amor se va, ahí buscamos en el cielo un punto luminoso que nos quiera ver llorar. Cuando un amor se va, solo recuerdos quedan, tus caricias, tu ansiedad, son tus besos, mi dolor. Cuando un amor se va, nos llega la nostalgia, ay, del amor que terminó, solo queda recordar. ¡Epa! ¡Vamos! Javier.
recordar. Solo queda recordar. Ay, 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 como que nos ponemos un poquito así adoloridos. Sí, sí, cuando un amor se va. ¿Verdad? Quisiera que compartieran con nuestra audiencia alguna anécdota que les ha cambiado, no sé, incluso la forma de ser, su vida completa como grupo o particular. Si alguien de ustedes tiene alguna anécdota que quisiera compartir. Bueno, pues siempre cuando tocamos todos estos años que hemos estado tocando justamente en París, en todo tipo de pachanga, como le digo yo, siempre vivimos experiencias bonitas. El simplemente ver a la gente disfrutando, bailando, olvidándose de todos los problemas y gozar tan rico con nuestra música, eso en sí, wow, eso no tiene precio, ¿no? Y esa es una experiencia que puedo yo hablar por todos, porque nos encanta hacer esto y lo hacemos para el público, claro que sí. Y también tenemos unas experiencias ahí chistositas que siempre nos pasan a todos los grupos, creo yo. A ver qué les cuente Claro, mi mamá. bueno, mira, vamos a hacer un poquito de memoria. Una vez estábamos en una fiesta y pues acá Javier le toca, siempre pasa a la batería para tocar el rock and roll. Y fue tanta la emoción y tanto el entusiasmo que rompió el bombo en pleno rock and roll y vamos y ¡pah! Y se rompió Ahí el se nos bombo. va el bombo. Y otra anécdota también de nuestro baterista, tocando bien emocionado, no era un rock, era una cumbia, y le da el platillo y el platillo sale. ¿no? Casi Se me cayó. ataca a mí, que estoy siempre a su lado izquierdo. Ya veías ahí a nuestro representante que está también por ahí, Carlos, que está por ahí Carlos también, metiéndose por abajito, tratando de acomodar, de levantar, porque no podíamos parar y pues la gente estaba bailando, no podíamos dejar de tocar. Sí, ¿no? sí, sí. Y chistos, así cositas muy simpáticas que nos han pasado. A mí me tocó también estar parada en el escenario y ya no me pude mover porque mi tacón se incrustó en una de las En el grass. en el grass Estamos en y grass. ya no podía salir, no sabía, bueno, me mantuve toda la canción en el mismo lugar. Bueno, y así muchas cositas muy anécdotas muy bonitas. que Pero uno guardamos, sigue ¿no? adelante, Que nos con lo que le pase, sigue adelante. Quisiera compartir con el público televidente, aun cuando ven aquí 5 miembros del grupo de Family Sound, hay más gente que, por ejemplo, el señor Carlos Gamero, que es el manager del grupo y el que se dedica a ecualizar todos sus audios. También tenemos, no lo pueden ver en cámaras ahorita, pero está por allá en una esquinita el señor, ¿cómo se llama, señor? Roberto Gamero se encuentra con nosotros visitando desde Perú. Yes. Viva Perú. Pero continuemos con la música. Claro que sí, ahora con mucho gusto, un tema también escrito por nuestro director Javier Díaz, llamado Vida Mía, una romántica. Esta sí, cabe anotar que quiere él anotar que sí se le inspiró la esposa, porque si no hoy día Un no. saludo a la esposa, claro que sí. Here we go, 1, 2, 3, and... Conmigo, vida mía, qué felicidad siento en mi ser. Cuando tú no estás conmigo, vida mía, siento vacío, oscuridad. Cuando tú no estás conmigo, a mi lado, siento que el mundo deja de soñar. Cuando tú estás conmigo, vida mía,
solamente tu verdad. Cuando tú estás conmigo, siento que el viento deja de soplar. Por un instante, un segundo, yo no sé. Le pido al tiempo que detenga su andar. Cuando tú no estás conmigo, 1000 corazones ya dejaron de latir. Esos que sienten este amor que hay en mí. Esos que sufren los dolores de mi ser. Cuando tú estás conmigo, siento que el viento deja de soplar. Por un instante, un segundo, yo no sé. Le pido al tiempo que detenga su andar. Cuando tú no estás conmigo, 1000 corazones ya dejaron de latir. Esos que sienten ese amor que hay en mí. Esos que sufren los dolores de mi ser. Cuando tú no estás, vida mía. Muy bella melodía, muy bella melodía. Gracias. Y lo entiendo el por qué dice que su esposa lo inspiró. Siempre el amor inspira cosas muy bellas, muy bellas. Todos tenemos diferentes idiomas para expresarlo. Expresar el amor, y bueno, la mejor es, justamente una de las mejores, es a través de la música. Sí, correcto. Y como decía, estaba viendo una película hace años, Il Postino, que es una italiana, y le preguntan al repartidor de correo, ¿por qué utiliza los poemas de Pablo Neruda para decirlos? Entonces le fue con Pablo Neruda y le dijo, disculpa que utilice tus poemas. Y Pablo Neruda contestó, los poemas, y yo le incluyo, la música, no son de quien los inventa o quien los crea o quien los piensa, es de quien los utiliza. Exacto, exactamente. Para terminar, ¿por qué no nos deleitan con una canción en inglés? Ahora sí, sigue un canto muy conocido por todos ustedes, by all of you, I'm sure, Hotel California de Los Higos, con un poquito de Latin twist de Family Sound. Y no se olviden de contactarnos en nuestro website, familysoundmusic.com. Claro que sí. 1, 2, 3, and...
sight grew dim, I had to stop for the night. There she stood in the doorway, heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor, thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. And still those voices were calling from far away. They wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place.